Ryan Kapanen, bonzour. Bonzour. E nou finn konpran, setadir avan ki nou koumans interview la, ki ou finn viktim d'enn lisansiman, ok, inzistifie, ou bann drwa finn leze. E nou finn remarke egalman, setadir avan nou fer sa linterview la, ki ti ena boukou koler e amertim dan ou lavwa, sirtou, hein. Wi. Ou kapav explik nou enn tipe, ou kapav prezant ou dabor. Mo prezant mwa, mo apel Ragen Kapanen, mo enn abitan de Mont Roche. E sa ki mo'nn pase sa lane la, toutafe pou mwa, mo dir zot fransman de dir, mo'nn boukou et lasoufrans. Mo'nn boukou, boukou soufer pandan Lanwel, lane, kot mo bann frer, ser pe sonn petar minwi, ki mwa, mo dan latristes, ki mo larm pe koule, ki mo pe plore, ki mwa, mo pa kone ki mo pou fer. Kot mo'nn donn enn dimoun, ki mo'nn donn li mo santiman, ki enn dimoun bien rekonet dan Moris, ki mo'nn donn li mo santiman, mo'nn travay ar li pandan 2 an. Sa lane la fer 2 an, se finn fer 2 an mem, bizin dir, ki li, an retour, ki li'nn donn mwa, li'nn donn mwa enn kout pwanyar alaryer mo ledo. Be mo bann frer, mo bann ser, eski ki sa, kan enn dimoun, kan pe travay kot enn personn, an retour ki li bizin gagne? Mo dimann mwa, an retour ki li bizin gagne? Ou kapav rakont nou plito dan ki sirkonstans ou finn lisansie e kouma sa finn koumanse? Ou kapav revinn lor, setadir le zour ou finn aprann ki ou finn lisansie, pe met ou deor. Wi, so premie dabor, wi, so premie dabor, ler mo ti al get, ler mo'nn ale pou travay, mo'nn travay avek so papa, mo'nn fer demi zourne. Lerla so papa inn gagn call ki so belfi pe bizin mwa. Madam la bizin mwa pou koz avek mwa. Ler mo'nn vinn laba, mo'nn al laba, setadir exakteman, mo'nn al laba, mo'nn rantre, mo'nn asize, mo'nn dir, "Bonzour madam," tou, tousala, li'nn reponn mwa bonzour, tou lisi, tou, mo'nn asize. Me mo ti atann de bonn kitsoz ki li pou dir mwa. Ki ou ti pe atann sa ler la? Mo ti pe atann li pou dir mwa, be Ragen, be sa lane la, mo sertin, nou, kouma nou pe viv, lot lane nou ti viv inpe dan tristes, kouma dir, bizin dir, sa lane la ou pou inpe pli bien. Kan pe, tristes, ki sa ve dir, hein? Tristes, le mo tristes, kouma dir, mo pa'nn gagn sa som ki mo ti bizin gagne lane pase la, toutafe mo plin sa ki mo'nn travay. Ou kapav dir nou le som ki ou ti pe gagne, le saler ki ou ti pe gagne? Mo ti pe gagn 13 000 roupi par mwa. Mo transpor tou ladan. Donk, eski ou ti pe atann avek sa, atraver sa rankont la, ki bannla ti pe petet pou ogmant ou saler? Non, mo ti pe atann ki bannla pou dir mwa, mo pa'nn konn lor saler, mo pou dir mwa, be Ragen, be sa lane la to pou et korek dan to saler. Sa mo'nn atann sa. Be malerezman, kan madam inn dir mwa enn mo ki li bien, bien tousan pou tann sa parol la, li inpe dir, akoz li pa enn bonzour, li pa enn bonswar sa. Li enn parol ki tous enn leker enn dimoun, kan enn dimoun inn donn so santiman pou sa personn la, inn devre pou li, dan ninport ki moman, inn expoz so lavi, mem eleksion, inn travay lanwit pou lizour ki li pa'nn gagn nanye an retour, ki li al gagn enn mo, kouma dir, enn mo ki dir li, ou kone, mo pena kas pou pey ou. An se moman la, be misie pa pe travay, travay pa pe marse, be nou pou bizin aret ou. E sete kel dat exakteman? Mo pena li an tet, be selman mo ti kone li, 2 semenn avan eleksion vilazwa. Kapav gagn presizion lor kouma ou ti pe gagn ou lape, se versman banker? Non, pa ditou. Mo ti gagn mo lape likid, ziska mo'nn rant travay, mo'nn gagn mo lapey likid mem, li'nn res likid mem. Dan enn anvlop blan, ala ou lapey, se tou. Nanye, nanye li pa ti pe peye. Wi, nanye li pa ti pe peye. Mem kan mo ti lakaz li, mo ti on call, be mo pena okenn travay pou mo fer. Kan dimoun dir ou li pou pey ou, ou pa kapav al dan lot job. Ou bizin atann ziska tanto, kwa, ziska matin, ziska tanto. Li sonn ou, akoz ena fwa mo al 11 er, ena fwa mo al 10 er, ena fwa mo al 9 er. Be misie la, pa toutafe toulezour li rant travay, li pe 8 er dan so biro. Ena fwa, li bizin lakour 10 er, 11 er, mo bizin la, setadir mo pena okenn travay apart lot travay, apart li. Setadir, mo bizin res avek li mem. Ou kapav explik nou ou relasion avek lapersonn, kouma ti ete e kouma li vini azordi? Azordi, mo pe dir ou, sa relasion ki nou ti ena avan avek li, kouma nou dir, anfin, Kouma nou dir dan nou lang, dan ninport ki fason nou dir li, hein, nou dir, kouma dir, let imin avek lam viv. De frer, kouma nou ti viv, mo ti viv kouma enn fami atraver mo bourzwa. Mo pa ti viv kouma dir enn anplwayer avek li, mo ti viv kouma dir enn fami. Mo ti donn mo leker pou li, pou so lafami net. Kan mo pe sarye zot dan so loto, kan mo pe sarye li, mo ti ena bel, bel konfians pou momem, kan mo pe amenn zot dan loto la. Plito mwa mo gagn kiksoz ki zot, zot gagn kiksoz. Azordi, valer di zour, mo trouv sa bourzwa la inn detase avek mwa. Inn detase avek mwa. Mo dimande pou ki rezon nou lamitie inn detase, mo pa kone. E kan mwa, mo'nn viv atraver li, enn bife, kouma dir, bizin dir open, kot nou ti ale, kot nou ti koze, kot li'nn amenn, kot mo'nn amenn li, setadir, kot nou'nn ale, mo'nn viv bien, bien kler avek li. Mo santiman. Mem dan bann tanp mo'nn amenn li pou fer poudja, nou'nn viv kler avek li, ki mo pa ti atann, azordi, valer di zour la, kot nou ete, kot mo pe pase, be li bien difisil pou mwa ki li ti pou donn mwa enn kout kouto koumsa, indirekteman. Eski ou ena enn mesaz pou pas li la? Mwa, mo mesaz, sa ki mo ena pou dir li, anfin, pou mwa, li bizin limem et sanz limem, koriz so latitid avan, dres limem dan enn fason ki Bondie inn beni li, inn donn li enn semiz blan, kouma nou dir, enn palto nwar pou fer lazistis. Me kan ou dir enn dimoun lazistis, se pa fer lazistis zis pou bann dimoun risar. Bann dimoun ki ena, li bizin fer lazistis pou le malere osi. E defann malere. Samem ki mo ena pou dir li, e mo larg tou dan lame Bondie, ki Bondie fer so travay. Pa zis pou mwa tousel, pou antie bann frer, bann ser ki dan problem, zot kapav et soulaze aster, kan zot pe travay kot enn personn, ki savedir enn fis de pey, kouma lapersonn bizin tret zot. Samem mo kapav dir zot, e mo larg tou dan lame Bondie.